Pamitan lugra titiang Ratu Gusti Patih Diana Mantri, Paduka Ratu. Iya, nimitanian mangka aling-aling jagat Kediri Ratu. Antian sira Rakryan Patih Mantri Natan Adé. Antian rep ri Surabaya. Sakahananing sakawala. Sakutu-kutu kawalasan. Dadi karengan ana wong laut-laut maring Karang. Wah. Adi ada rasane ada nak rame di Karang Kepatihan di jaba. Wah, bener. Iki tanjan leh. Cedil. Nggih. Ya. Lawan opun. Oh, iman itu, Pak. Oh, uning, uning, kedane. Pasti ke mara gelah jak telu ne Cedil, Senge jak Open ne. Saya wakti Ratu Gusti Patih. Dil. Heh? Iya. Itu muang Open. Ai, nggih, titiang, titiang, Ratu Gusti Patih. Enak kita pada saya tuh. Ri sakewedalan pun sira rakyat. Angin durus-durus mendarat tuh. Awas, awas, oh, sira rakyat. Lah, sayaga yen punane medal ke punane diri. Katon parakane. Cedil. Sengeng. Titiang. Ketekeng opun. Titiang, Palungguh Ratu, titiang. Ceraka. Deleng-deleng ris pemikiran pun sira rakyat pati. Nah. Weh, angop, angop, titiang atonan ras pemedalan Palungguh Gusti Patih. Deleng-deleng tuan tek aja mangke. Cedan, edan. Iwase cedane kone. Cacain ring ija man saeh linggih gelah, Paman. Nggih. Iya. Yan wawah ing urip marwonten ing wana prasta. Wih, aliang sae gelah ditu, aliang di tengahin alas ngenten. Adiang siapa yang ulang kaya bakti? Aliang sae di tengah alas cara nyet. Wih. Waluya sekadi rajan alas, waluya sekadi singa, Palungguh Gusti Patih. Oh. Luwih sang mau. Tan hana wani lawan sira. Ai nih, ai nih, ayo. Pun. Pun. Oh, mangkin pun kali batuk niki. Nggih, nyaman cetenge. Virus tuh, virus. Nggih. Bener baca Covid nya, nah. Batuk niki. Bulan. Pun. Tidak. Yan weweh angin ulun mari kakak celati. Samudra Agung. Mami talu gela titiang Ratu Gusti Patih. Adiang siapa yang ulun kaya, Bang? Yen nirkamayang titiang linggih Gusti Patih ring segara. Bener. Sakadi Sang Hyang Waruna Palungguh Ratu. Wah. Aing mau ibawa. Ayo sayuwakti, hai. Ayo. Nggih, titiang ten ngawi-ngawi sayuwakti, Palungguh Gusti. Il. Waluya. Konden. Konden, konden. Konden. Ki bos praya malu. Ini bos cai ngayah liunan nguyuk. Il. Yan wowo angin mulut, maruan teni catus pati. Adiang siapa mulut? Adi ci kedek. Ya, ya kedek kan jadi ingah, ha? Aliang sae di perempatan Agung Catus Pato. Aduh, nuwun titiang Ratu Gusti Patih. Yan ring Catus Pato waluya kadi Sang Hyang. Oh. Adi bisi ngontak gitu, boyo. Waluya. Kadi Sang Hyang Kala Merciu. Woi, woi. Adi Sang Kala Merciu Guna Wijaya ngono. Aduh. Ayo. Wantah patih. Saja cara atur ci, Dik. Ceraka. Ya. Enak kita pada sayaga ris pemedalan. Wong sira. Ini harus dia sampun sayaga terus. Ya. Wiwus angrangsuk di panak busana. Sampune mapunani sampun busana. Wayu tejo asih. Mani rasa makejur, ah. Jagat. Aku candi rebah. Candi rebah. Oh, mirah. Socane mirah. Makin apa? Oh, sesaput gringsing kuning. Saputnyane gringsing. Waktu cinawos angrangsuk. Dipya prabawa. Sum ibu. Kaya dipya prabawa, dipya taksu, punika wantah cihna utama. Riwus angrangsuk ikanang dipya taksu prabawa. Apa wani nggak? Sama pagi apa? Apa sira risampune kocek kepica Sang Hyang Dipya Taksu? Oh, wani mapakri apa? Nenten purun jagi. Ngamen pada? Patut. Lur, patut baik. Wantah patut. Dil. Nih. Ya. Bangun, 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 bangun. Tur, punya apa? Terus, terus, terus. Iya. Hei! Hei! Oh, aduh, aduh, aduh. Duranda, duranda. Oh, aduh, semawa. Duran semawa. Oh, bener, ayo, ayo. Ayo, baris. Lain kita tangi. Lagi terus, terus, terus. Iya. Ya. Wah, kulon, kulon. Duran kulon. Wah, bingung, wah, bingung. Kakang, Mang. Wah. Wah, ini cai muluk, bikin beli cai. Sampun, sampun. Wah, enak tuh, lambai muluk emang. Terus, terus. Loh. Ayo. Ayo, terus dong. Nih. Iya, iya, iya. Kiri, kiri, ceroboh. Hei! Hei, hei. Kita sih cara lelasan. Kéngkén ben gelah ngorin jit ai dene lah. Terus ngorin. Kéngkén nika ben Gusti, matur ti. Nggih, waluya. Oh. Dil. Nggih. Yan wawah ing ulun. Nggih. Mara wénten ing Yama Loka. Loh, Yama Loka. Oh. Kadiang siapa ing ulun kaé, Mak? Wih. Wih. Wih, wih, wih. Wih. Yan ing Yama Loka. Yama Loka. Ci oyong dini, dini. Cai ngudiang totol. Bengong titiang. Yan ring Yama Loka waluya kadi Sang Hyang Yama. Gusti Patih. Ring ijo Betara Yama totol. Punika ring alas kedaton. Wah, bojog to. Bojog totol. Ini cai taén ke swarga loka. Durung. Ah, bener. Tuh, cai ke punden, cai ke. Kaya niki opan. Opan malu nah. Cang, cang nu seger-seger oleh ke swarga. Wah, enak itu pulang, Pak. Ini, ini. Luwih. Raka. Inggih titiang Ratu. Yan iya tan sipi, gar kita tuah ulun ayo. Apa nimitanian sama? Napi sané mawinan sapunika, Dané Gusti Patih? Apaning ulun wus ida karya pangaturaken rerepi panulah Sangaranata, ketegeh Sang Araka Patih Kabeh, Sang Araka Pertama. Sampun Ida Sang Nata, nunas putra, sampun micayang punika indik napi sané kapica ring para bangsa lan mantri makasami inggih patut. Oh, bener. Apan wus ngaturaken rijeng Sang Iwalu Natenggira. Oh, disampun punika wénten pamargi mangdané kautus inggih tunggil punika Sang Mahapatih punika jagat Irah. Saking rerepihé punika natandane anulakaken alamaran Sang Hyang Dharma Rijeng Sang Patih. Lantur punika indik penolakan. Oh, amat duwene. Ah, betul. Oh, bener. Nanging, ayo kita nunas, ayo kita nunani pariak. Oh, iya. Menawa sira Iwalu Natenggira, tetepen para sisyan kepresama. Tan trima ri daging rerepi. Bodoh, yen aku elah, iki nawang sing trima ya Iwalu Nata sing itu mapan kuliah apa nglamar iki nak sing gedhe. Ya. Anak kuliah. Oh, bener. Ratu. Ya. Apan wus sida karya ing ulun. Pangaturaken rerepi panulakan Sang Hyang. Mangké wipraya ing ulun amaturaken rijeng Sang Nata. Risampune dane Gusti Patih, dane Gusti Patih mati sampun puniki. Wus mantuk ngamargiang nika sampun. Penolakane mangkin jadi dane Ida Sang Nata. Nah. Wah, bener. Ayo, ayo. Waduh, saya dari saya. Mangké laenan kita tanyan. Bos muri lampah di ulun. Ujung Pamarikanang becikang puri. Amaturaken titiang Sang Hyang Agung. Tumekil apan wus sida angaturaken srereki ring Sang Walunatya. Wani kadi punika disampun punika puput punika. Terus ngrauh ring puri. Wangan-wangan pusira. Ya, jadi ngiring, durus, durus. Apan margita ring wani. Sida aturaken. Jadi kelancaran. Akhir. Enak kita tanya. Oke, jadi ka puri mapan tugasé bo berangkat, bo margi, soalnya patra bo margi. Oke, dah. Ratu Gusti Patih. Iya. Iya. Pun puri lampah turun. Iya. Umur ri sidang narenat. Mari tanah besinga. Nggih, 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 durus, durus. Ya, ya, tanah sama tanah. Wah, tulis. Oke, oke. Durus, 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 nggih, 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 nggih. Ah, kebajikan, ini kebajikan. Awak kejat. Dados pejagalan, Ratu. Luir jukung bapak layar. Cara jukung berlayar. Minggu, minggu, nak pisan. Prapta marikanang besinga. Cek sapuniki, cek les sampun lain ring pancingan. Prapta? Ya. Ayo kita tunaning sayang. Inggih. Itu masih sainge. Inggih, ya. Rikalani mula mungil wisajang sang narengan. Ayo kita sayang. Enak kita pada jaga-jaga. Sayaga marikanang wewidangan, aling-aling jagat Kediri Raja. Duaning kadi punika, Sang Hyang Titiang, jagi nglesekin puniki, jagi majaga-jaga. Majaga-jaga, terus Palungguh Gusti Patih punika. Tangkil. Apa? Menawa ana titiang suwun pira, prapta mangkin. Enak kita es umatur, macam sang, sang Patih mati. Ah, ini nama ada sisian Walunata mai laporan ring Palungguh Gusti Patih. Saja. Wah, ya, Tuhan. Prapta, kita tan weruh. Yang ada nak setawang. Ya. Enak, akeh matur wani. Ayo, ayo, ayo. Di tanah barang pati, ah. Ih, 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 iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Terus, terus. Jalan jadi jago orang ini. Jago, ini sini. Hei. Ada nak dulu. Biasa di bajingan kan liu, ada dagang. Ada nak mau belanja. Biasa. Ada nak belali. Adi soleh ada nih, Desa Rai Balang Sangit. Bapak yang ada. Nyen? Bapak. Adi bisa gitu. Hah? Adi bisa Desa Rai Balang Sangit ada nih. Nah, bapak yang ada aja ya, nak takon, jangan takon. Lah, ini ya. Iya, bapaknya. Hah? Iya, bapaknya. Bapak mati. Bapak mati. Bapak mati, engké aja takon. Bapak mati, yang ibu itu di soal kan takon. Nah, ini jadi masalah sebenarnya nih. Sekarang ada nih, nih, nih. Adi bisa dek mati Desa Rai. Yang mati Desa Rai. Desa Rai. Ah. Unduk kéto nah. Coba adi bisa ada nih gitu. Kéto lah, pidan mémé. Sejarahnya ada. Sejarahnya ada. Pidan dadong yang ngelah itu ngelah panak bapak. Oh, dadong ini ngelah panak bapak. Dadong nih, dadong. Ngelah panak bapak. Jang konyang usang dadong. Jang besing lah dadong, jang konyang usang dadong. Ini dadong nyi bener. Ini dadong canin. Cecek dadong nyéné. Oh. Nah, matiang dadong, matiang dadong. Ini dadong ini hidup. Hidup kenapa? Dadong kan lah pernah bapak. Bapak. Bapak, bapak matemu jak mémé. Oh. Matunang mémé jak bapak. Ah? Kan nganten. Nganten. Kan sing nganten, aku diangkat dan mémé jak bapak. Ah? Beling dadong. Ya. Ayo dadong, beling. Dadong adi beling. Iya dong. Nyén, nyén merkosa dadong. Tuh, udah main dadong. Ayo, mana dadong, Cang? Polo cici adi. Ore. Lo segen. Dadong ini beling apa engkén? Tumor pasang. Tumor pasang. Oh, ketemu umur 5 bulan. Nyén. Beling, beling mémé. Oh, beling. Yang kan ngoyong di tengah pasang mémé. Ah, hamil. Ah, petang-petang nih. Engkén. Lolok nih yang kan bapak sih mémé. Lolok ini. Aing yang lolok nih kan bapak sih mémé. Oh, delok-delok ini. Dengar-dengar. Ah, dengar-dengar. Klik, klik, dengar. Dengar-dengar ini. Tahu, tawang yang jeneng bapak yang. Iya, iya. Bek, bawa ya lah pidang nganten. Ini dah. Dengar, Bapak. Dengar. Tapi pedalem, Cang. Iya. Manulung ada pidan. Adi gitu, bapak ini manulung. Oh. Iya, iya. Mau tatu sirah. Otak ini jorok. Ada yang gitu. Ubah ada. Iya. Pentil nasné. Balsam, Cing, nasné. Pentil nasné. Oh, ya, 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 ya. Oh, belum. Ni, ci itu belum rusak, Pak Kudo mah ganti, Pan. Pak Kudo mah ini bisa rusak terus. Cocok keto mau kene mau keto, rago sira. Iya. Apa sira beliné niki? Iya. Yang ini tepuk yang beli telapak-telapak. Iya, dia pada sama takon, jero aja dua ini nyén. Niki parekan di Kediri Raja. Né ban cingah Kediri Raja, né tiang nak mantugas, ini majago-jago, né lo ya dua né nyén, tomén tepuk beli né. Udah main petang-petang. Wantah Widyadari. Widyadari. Ada di dari ke ini. Dedari lebihan aplikasi nih. Tapi soalnya dari yo. Ah, iya. Curiga, Cang. Curiga, Cang. Kan curiga. Asli apa palsu ini? Masa dari ke Bancingan lali? Ah. Takel, Den, Den, takel, Den. Gusti Patih. Gusti Patih niki wénten. Dedari ngaku. Potongan dedari sing nyak saé. Gusti Patih. Duh. Wénten wong pawisti niki ngaku dedari, Palung Gusti. Raka. Sing titiang. Ya, dia katon ana wong pawisti. Raka Iswari. Bedah, bedah. Ada, dia mau. Kena pengaruh Gusti Patih nih. Istuayu kok niki. Oh, bener. Memang dia dulu agak geger dia. Niki ada aplikasi tuh. Sampun. Sampun, tak kira wau dan nikah bidadari, tak kira napi, kan ning jam niki. Bidadari? Nggih. Oh, bener. Wih, ini luwung jagat dedari ngidang medun mai. Wong. Apa napi wénten kayun? Yo, sang pawis wilis wae. Mangke ulun ada tanyari. Oh, jero, jero, anak istri sareng kalih. Sang Widodari. Siapa punang dasa nama? Saking di Sira ada dewa, ulun dewa. Kan yang bengong, yang bengong. Ngerebet, kena ngerebet. Yo, oh, wis tidak ispai. Dan menget, menget mulut, natan anu wani, oh, wis tidak ispai. Adi saha marikanang. Ratu. Ya. Ratu. Werang layang-layang. Rituas di ulun kaya mati. Nggih, punapi? Tuh. Apa nembe amangku? Wong pawesri di Selayu tapi. Nggih, patut. Luwih sinukutin seraga rituas di ulun. Ano, abdi ulun. Angemit sang pawistri. Wah. Yeay. Anti naka karini. Angkat ya, Prabu. Wénten kayun Palungguh Gusti. Jadi alaki rabi sareng dedari niki, wénten. Ya pun aku asal urusan. Ayeuna pameswari. Dados prameswari. Ring jagat Kediri Raja. Saja, patut. Alon-alon madukung. Adéng-adéng malu. Titiang kari wimuda ring Ratu. Yén Ratu ngrereh titiang angon titiang rabi. Nggih. Titiang nunas asiki manten Ratu. Wah, nunas asiki, alo. Titiang nénten ngrereh arta brana, Mas. Oh, polos, ya, polos. Mon, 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 mon. Yan kita sida arep kawan. Titiang nunas asiki manten Ratu. Ritatkala titiang makerab kambeh sareng Ratu. Titiang nunas asiki manten. Punggelan Prabu Angga angon panyejek batis titiang Ratu. Woi! Ya, ya, tuh, tuh. Apa ini? Sing sinyal, gitu. Ulun wus weruh. Minaput eling kawisayan sira wong kok. Hei, yang ini, cara. Tawang asane ni. Iki tanjane, Lek. Sisian kayu walu ate dira. Pastika bani larung ni. Yo nyukti rupa. Wih. Larung mirip apa? Dong ulat matan caine jeg telu keto, nepukin wangke dari keto, men malu. Nyangkeh nyangen wangke rabi keto, makurenan ke jagat diri aja, men malu. Ya, galak, ya, galak, galak. Cara puluk nambah jahit tadi, Bo. Tadi, Bo. Hei! Larung. Eh, larung deh, Bo. Kadiang punapa? Kadiang kita wani yang sama-sama maruan kening jagat Kediri Raja. Nah, kéngkén kena déwa bani mai ke jagat Kediri Raja. Menawa kita rumasa, mawisésa idup dah. Wani, aminta punggalan Sang Narada. Prabu Erlangga. Kirim ibu wisésa sakti ibu. Mai nangih punggalan, oh, Sang Nata Kedirine. Duwe. Kene nak mati-mati. Pang sing rugi mangke nunas hajah-hajah ke dari. Pang sing rugi dados sisia kesayangan. Jani betedoke mongken ke wisésa kene. Jani dewa. Wah. Hei. Ih, galak ya. Larung kuwi to. Eh, ada dewa. Ayo kita kuat. Dari orang munyi dewa. Wani ado sama. Yang mau sangat itu. Mangke duduh. Lah enak bintang nakal kau sayang kelawan. Ah, ini mesti ngoyo penyanyi. Menawa kita sama weruh. Saja itu. Eh. Woi. Adi yo bagi senjata. Tonggo siap. Wah, wah. Musuh bang senjata. Menawa kita tan weruh ing ulun. Apa yang bincang tulang mangap? Saya tawang dewa ini tulang mangap Kediri Raja nih. Apa, apa bayo? Ah, nantang bayo dewa, nantang kali mati dan main. Dalam yang munyi, ngomongkan ke wisésa jani, dengan jani cetukan, pang sing rugi, wake jatuh sisia kesayangan, bono. Ya. Ya. Ya.